Абруйлы конкурстан ҙур еңеү менән Сибай сәнғәт колледжы уҡытыусыһы Шамил Күсәмешев республика Ҡурай байрамында иң юғары баһаға лайыҡ булып, конкурстың төп бүләген Лада Гранта автомобилен алып ҡайтты. Октябрьский ҡалаһында 19-сы тапҡыр үткәрелгән был сарала республиканың ҡала һәм райондарынан, Силәбе, Ҡорған өлкәләренән 300-дән ашу ҡурайсы ҡатнашты. Уларҙың оҫталығын баһалаған жюрила атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре, профессорҙар, алдағы конкурстарҙа еңеүсе булған ҡурайсылар эшләне. 2019 йылдағы Ҡурай байрамы Октябрьский ҡалаһында 19-сы тапҡыр үткәрелә. Шул 19-сы тапҡыр үткәрелгән конкурстың һуңғы бер 5 йылында мин жюри ағзаһы булып шунда ултырам. Шундай ҙур ышаныслы вазифаға һайлап ҡуйғандар өсөн беҙҙең министрлыҡҡа, мәҙәниәт министрлығына ҙур рәхмәтлемен. Сөнки ул бик ҙур яуаплы эш. Бына сама беҙҙең талантлы, көслө ҡурайсыларҙы баһалауы йылдан-йыл ауырлаша. Сөнки йәштәр үҫә, профессионал ҡурайсылар шундай көслөләр. Быйылғы йылды ғына алып әйткәндә, бик күп егеттәр ҡатнашты. Барыһы ла әҙерләнеп килгәндәр. Сибай ҡалаһына быйылғы йылда гран-при алған егеттәр бик күбәйҙе. Өҫтәлде бит инде былтыр ғына беҙҙең Әминев Айнур гран-при алып ҡайтҡайны. 2008 йылда Үтәбай Йәмил машина алып ҡайтҡайны. 2010 йылда мин үҙем машина алып ҡайттым. Быйыл Сибай ҡалаһына 3-нче машина ҡайтты бит инде Октябрьский ҡалаһынан. Ул беҙҙең Сибай ҡалаһы өсөн, Сибай мәҙәниәт өсөн бик мәртәбәле уңыш. Конкурста ҡатнашыусылар йәш буйынса 3 төркөмдә ярышты. Ҡурайсылар үҙ теләге буйынса 2 көй башҡарырға тейеш ине. Ә бына профессиональ белеме булған осталар билет һорауҙары буйынса һынау тотто. Ярыштың шартына ярашлы, улар башҡорт халҡының 100 көйөн яҡшы белергә тейеш. Был конкурста мин беренсе тапҡыр ҡатнашҡаным бар. Дипломант булды. Ҡай ваҡытта икенсе турҙан осоп киткәнем дә булды. Ҡалғаным булды битен белеп белмәй битен. Был юлы шул әҙерләнеп барып, ошондай ҙур уңыштарға өлгәшеп ҡайтты. Шамил Шакир улы сәнғәт колледжында ҡурайсылар әҙерләй. Шул уҡ мәлдә уҡыу йортоноң ҡурай ансамблендә етәкләй. Әйткәндәй, ошо конкурста уның студенттары 2-нче дәрәжә лауреат исемен яуланы. Ҡурайҙа уйнауҙың үҙ нескәлектәре бар тип тәжрибәһе менән уртаҡлаша гран-при яулаусы. Көйҙө уйнаған саҡта, йыр буламы, марш көйҙәр буламы, уның тарихын белә кәрәк, йырының һүҙҙәрен белеп, эстән йырлап шуның образына инеп, шул образды күрһәтергә кәрәк. Шунда ғына көйҙө дөрөҫ итеп халыҡҡа, жюриләргә еткерәң инде. Ғата Сөләймәнов исемендәге Республика Ҡурай байрамында яуланған еңеү иң абруйлы баһа һанала. Сибай егеттәренең конкурстағы даими уңышы иһә төбәктәге Ҡурай мәктәбенең көслө булыуын иҫбатлай. Гөлсәрия Билева, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Рыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте.